Hoi, hoi, hoi. Hoi, jago leh, sudah sumbayang subuah lolok nah. Eh, antah leh lah. Masak, eh, masak tu, masak. Oh, alun ari yang beko antah leh. Hoi. Iyo, iyo, iyo. Lolok je liak. Iyo, iyo, iyo. Oh, eh. Ni, jagolah ha, tolong den maambiak si bodaknyo. Jadi, tolonglah dasar tu, ha. Apo? Kau cubo daknyo. Ah, yo tunggu situ. Aduh, sai. Pagi cubo dak. Lolok. Mano? Mano kau masak, ah? Entahlah. Anu, ah. Ah, dah. Kereknyo. Ah, tinggi kito, yo. Udahlah, apolah, tolong lah, Kak. Ih, pagi ri dah. Minyak-minyak tang karambia, tang karambia, tang apo namo. Macam cubo adak, ah. Eh, kok nak jalan lah dah. Apo dah? Tinggi, ah. Apo ka awak buek sambal ni? Ndak mungkin cubo dak ko se awak ubuih tu dak. Pitih dak lah ado lah dah. Bawang dak ado dek uda, kok karambia yo lai bisa ka dipinjam jo si Encuik. Iyo dak? Dak, kok uda cari karajo bak apo nyo? Ndak ado pitih uda agak sarini olah dah. Ah, pitih lah. Tu jo apo awak ka makan? Pak Jorong dek kok ado karajo aja. Tu Pak Jorong mano? Ayo, cubo lah telepon Pak Jorong. Kok lagi karajo Pak Jorong ini, eh? Iyo, tanyo lah lu. Eh, kok jago lolok. Dak angkek deh. Ah, dak angkek, ah. Anu Pak Jorong ni. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, di mano, Pak? Ah, nak apo ni, Pak? Eh, nak simpan nomor ado, Pak, dah. Ah, nak apo ni, Pak? Jalan, ah. Eh, ko si Haji, si Haji. Dobel. Haji, Haji mano, Pak? Haji Mumpung. Ah, iyo, ndak itu. Ah, bini siapo? Bini, ah, bini. Laki si Ikan, eh. Laki si Ikan, laki si Ikan. Oh, laki si Ikan. Ndak. Oh, ah, Ji. Iyo. Apo, Ji? Ko, ah. Awak ka cari karajo, Pak. Karajo. Iyo, kok lai ado lo karajo dari apak, eh. Ah, lain tu kini, ah. Apo karajo lo, Pak? Cabuik rumpuik? Cari karajo lo. Hah? Cari karajo lo kini. Iyo, dak ado karajo lo, Pak. Untuak makan kini payah ni, Pak. Ini karajo, cari karajo lo. Ini yang Hah? Oh, cari karajo, cari karajo lo. Ah, awak lai nio, eh, Pak. Yo, asalkan lai ado untuak makan kini di, Pak. Ah. Apo tu, Pak? Cabuik rumpuik? Ndak cabuik rumpuik doh. Apo tu? Wah, kan ado Honda di apo, ketonek. Ah. Ah, ambil jangan Honda den tu, beko den agiah ampihnyo, Pak. Ah, di barapo buah Honda, Pak, situ tu? Ah, barapo buah tadi dah? Di Ah, yo, dia lah awak caliak ko, Pak. Kalau berarti nan di kadai tonek tu dapek tu. Ah, yo, tu Honda den tu nah. Ah, di Pak, di Pak, di Pak. Ah, yo. Ah. Ah, di ko ado tu lah cicin tu ro. Berarti Honda se. Ah, di Pak, di Pak, di Pak. Ah, makasih banyak, Pak. Yo. Ah, di Pak, di Pak. Eh, ya, le, je pusat ni, Pak, Pak. Ah, yo, Pak. Ah, assalamualaikum. Ah, apo kecek dah? Lai ado karajo. Apo karajo? Hai, nyuci Honda kecek. Di kadai tonek. Ayo, pai lah kini. Beko tibo lo si Panjul mintak karajo. Ko apo? Weh. Hah? Beko lah, beko dia ado panjek sajo. Ah, kau pakai lah. Ah, deh, deh, deh. Hah? Hah? Kenapa deh? Salah bukan. Ah, elok, elok, elok dah. Eh. sa. Eh, dah si Uda, eh. Dah si, dah si, dah sa. Eh, Uda beko jan lupo sumbayang Jumaik, ah. Dah, Pak Ina. Eh, iyo. Dadah. Eh, coga Uda, yo. Rajin-rajin. Yo. Oh. Eh, Uda kok lupo? Uda! Kunci di awak tu yo lupo. Uda! Onda, Da! Eh, batinggal-tinggal sa, eh. Eh, masuak gigi mah panjang. Panjul! Ah. Eh, hirup. Lupo Onda. Mangek bawa Onda karajo. Itulah. Eh, poilah ciek, Da. Mano? Dompet sikan. Ayo, Da. Sok awak bangga bana Uda awak model-model iko tu nah. Uda lah kunci rumah. Uda lah, awak urang kayo. Iyo. Sikan, Da. Eh, Tenek. Oi. Kan dah Pak Jarang, Tenek. Ayo, nan tigo ari nah. Oi, kumun dah, ha? Ado tu. Dompet sado lah, nah, mano ko ciek lai, kan nyo bao ah. Oh, iyo. Ado kunci tingga, Tenek. Mano tingga kunci tadi tu? Kunci. Iyo salah, mano nan kunci, eh? Kocok salah. Di ujuang tu dak ado dah, lah parah kunci nah. Oh, iyo mungkin. Nyo iduik tadi kontak ai nah. Ado kelok, Tenek? Iyo, cari dulu lah. Eh, ku bangun dapat jorong, ah. Cubo pakai ko dulu ah, play nomor. Mungkin dari sana, Tenek. Wah, iyo, ambiak salah, cari salah, iyo. Eh, kelap ado. Honda namo kubang. Ado, ado beko lah, beko lah nyuci, ngopi lah ciek lu. Duduak lah ciek lu, apo itu cuci-cuci dah. Kubang Honda. Ah, maaf ya. Ah, dia kerja lagi kan? Eh, ini tasnya ya. Nanti apa nih, kabari kalau udah nyampe di kantor ya. Ini kita tanya dulu nih. Apa kau? Mana Daji, Daji, Daji? Daji poi apa? Mana? Eh, baik-baik, Bang. Ini kotor tuh, kotor. Apa nih? Ini kusut bajunya nih, ha. Rapi-rapi lah. Itu apa sih? Eh, iya, iya, kotor. Diri aja, diri aja. Berdiri aja, diri aja capek kali berdiri. Ah, eh, dah, pantiang, eh. Benar, ah. Benar kami. Kemana suami kamu? Oh, poi mambasuah Honda. Basuah Honda di mana ini? Basuah Honda ni apa ni? Apa ini cakap ni? Cuci motor ya? Ah, iyo tu ah. Mambasuah Honda di apo? Di Honda Pak Jorong. Ndak ado nan ka dimakan. Udah pergilah ke sana. Ya, kerja lagi. Eh, udah pergi ke sana dulu, baru udah kerja, hati-hati ya kerjanya. Eh, udah pergi dulu. Ya, ya. Baby, dadah. Dah lah, diang den nyo ka den asah cek den, tapi nyo lah tajam je tu, bak apo carito lai. Diladingnya, Dek. Nah, dia takut dilading-lading. Itu tuh, Mak. Usah lah, pergi aja lah. Ya, udah. Hati-hati tuh kotor sepatunya. Iya, iya. Eh, jangan pijak ci ayam ya, ci ayam. Itu, itu, itu. Iya, iya, iya. Pergi, dadah. Dadah, baby. Dadah, baby. Hah? Eh, jatuh dah. Kan udah dibilang hati-hati. Ah, lah nampak dah, Dek, kau. Ah. Udah awak lah karajo kini. Di mano karajo? Eh, udah awak, udah ado lah karajo dek kau. Di mano karajo, eh? Di kantua camat. Deh lah jadi staf kantua camat, alhamdulillah lah. Inyo gajinyo godang wah. Oh, bak itu. Iyo. Iyo, kalau den kini daji. Urang den banyak nah kini, udah den tu maparang karajo di bank. Awak ngecek sana kau surang tu, apo tu, apo? Lo pambangi. Manci dah nah. Nah, itu bak apo? Di bank, di rumah sakit, banyak lah karajo, nak tukang sapu deh, karajo di kontua, di meja, bak AC. Ha, kini di kantua camat nyo pai karajo nah. Iyo. Laki ko mano ka situ ngapo cuci Honda kumuah, kumuah sako kumuah tangan awak di situ ti neh. Ndak bagai den di alam di kasalai bahagia sajo den jo laki den dah. Eh, kini bahagia tu ndak bisa dengan model itu. Kebahagiaan tu emang awak yo harus pitih, harus pitih. Yo, bak apo lai, solang lah den pitih, kan laki ko lai karajo di bank. Jadi, barapo den solangan pitih? Enggak sumbarang lah, 10 juta ka barapo. Aku kawanan den lu lah. Ade. Pi bali garam. Di mano bali garam? Kodai. Ah, di Kodai. Solang den pitih di dia, si Haji mintak se, aponyo ka si Haji bisuak. Oh, bon. Ah, ndak bon, ndak usah lagi, se lah go pitih 10 juta bisuak. Adi kok nemu piti kau? Iyo, den agiah se. Yo, bona kau. Iyo, den agiah kau. Ndak satas lah agiah den piti tu. Duo tas den agiah kau piti tu saji, ciek kau, ciek untuak anak kau, ciek, tigo tas den agiah. Tigo. Jul lah. Apo karajo deh? Mano, Jul? Karajo lah. Wih. Iyo, Cucu Andang. Iyo, ngincuan Honda Pak Jorong, sinan ado namonyo, Honda Pak Jorong. Lagi karajo ciek di. Wih, Jang, karajo di ma? Di asisten dah, nah. Cubo cinta, San. Den karajo ko, San, dulu. Oi. Urang ko mah. Oi, sorry lu. Kalau lah karajo rapi pado iko, ndak nampak nah urang lakang dah. Di mano karajo? Staf kantua camat. Staf kantua camat, ang. Oi, yo, PNS. Atau bantuak apo, bantuak direktur gaya ang, staf kantua camat. Sili, yo. Sampai, Dan. Karajo. Kantua camat kini ado paralu supir kan, pandai motor kan? Ndak ado motor. Dulu ado travel ang mah. Ndak ado, itu oto urang, salang itu nah. Kan pandai motor? Urang lah mambaok, ado mambaok lah. Iyo. Ini numpang lah itu. Ai, untuak ang, yo. Ndak pai jadi staf macik-macik antah, Dan. Ndak, den karajo cuan dah, Pak Jorong. Kasa tangan ang, kasa, kasa tangan. Yo, dialah, ndak apa. Cigok tu tangan tu, ah. Beda kan? Ha, tangan karajo kantua, pakai komputer, men. Ndak ado lah janji, Pak Jorong, di. Rancak karajo ang kakok, jan ang danga lai inyo lai. Ah, di sana. Itu. Ko jaleh gaji ko. Kok lai kumua ndak Pak Jorong sakali bara ndak Pak Jorong ko kumuanyo sakali saminggu. Tu ka mangang lai. Indak, den iko salah. Sakali saminggu. Paling-paling banyak ko lagi 50 Pak Jorong. Saminggu anak ka cukuik 50 dah lah. Kok payah den gaji barani, Bang. Ndak, iko lah gaji den. Ah, transfer gaji aja den salah payah. Ndak, iko lah. Kalau lamo awak bakawan mungkin ang ka mancuci den karajo di kantua dah. Iyo, nak ajak-ajak. Ah, tu mangko den buang ini. Ah, banyak. Onge ang nak bunuah ang suak, eh. Cubo kena. Satu apa? Apa ai bawa bisa ya, kau? Anak, eh? Eh, paham nak karajo ang dah. Apa lah? Karajo ya, Dan. Nga tingga tu lah, ndak pacar awak, cepat. Ambok tak, Dan? Ah, tukar baju, cepat. Awak karajo di kantua kini lai. Ayo lah. Eh, deh, iyalah. Kalah, kalah. Alah, capek lah. Ya, lah. Cepat, cepat. Ini lamo. Ambok tas, Dan, piti tu. Tas. Masuak lah, Dang, eh? Ha, masuak. Lo, apo tu buek batu dalam? Yo, yo. Hai, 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 hai. Bos dulu. Cepat, cepat, cepat. Laju di urang lepak aja. Eh, dah. Alah. Dah, tadi dah. Dari Tonek se lah ado, Nek. Oh iyo, siko se lah, Nak. Tonek. Oi. Ah, mangapo? Oh, ha. Paling anak gadih. Eh, bonak lah, bidung. Mano, eh? Eh, bantuak kau, Lencuik. Eh, rancak kacamato, ah. Ado garam. Tapi. Ah, ya. Mano tu Daji ni? Tapi kunci Honda siko je. Siko yo duduak tadi, ah. Hei. Hei. Cubo tanyo Panjul, nyo Panjul tadi nah. Lah, tak kau dah laki dah, nak laki kau dah. Lagi dah, tapi kau nyo piti banyak. Iyo ya. Mau di itu lo nah. Iyo, taburu-buru nyo tadi nah. Eh, mano ka dibali garam kah? Ah, cubo caliak ka kadai apo lu. Kadai apo? Ka kadai Simur lah, kadai Sida. Kok iyo ndak makan lah tio kan? Eh lah, nak barisi ko dek Pak Guru dah. Eh, gaya ko Lencuik. Atek, atek. Eh, licin ah. Lencuik ko kodenya. Eh, iyo, betul kau mana cari ni, eh? Nak siapo dah manangih di sini dah? Iyolah, iyolah. Untuk Sida tu lah. Eh, rami urang malu lah tu nah. Pak, Pak, Ustaz. Oh, kini Jumat. Kini Jumat, mantap urang lah mangaji-ngaji. Jadi malu ka situ dah nah. Nah, siko lu. Mano pi Jumat? Dia boleh lepek garam situ, ciek lah. Yo. Garam kacang tu. Ciki-ciki lah, apo, kado tu 7.000 ah. Kalau pandai lagi. Tunggu siko. Nak siapa? Nak Sida, nak Sida. Kau ini balanjo kalopo, eh. Ndak. Ya, doh. Kan iyo. Ya. Ini ciek, Pak. Ini bucek garamnyo. Kak. Ih, bayar lah, Kak, ambil, Kak. Nah, kasih deh. Nah. Wah, berhenti lo. Bapak. Yo. Mano tadi Pak Guru tadi? Yo, mungkin pai mandoa lah nyo tu, ah. Mano? Di tampek si, apo, si Yulil, mandoa si Hendra tu. Oh, iyo. Apo? Buka garam, nah, makan garam. Garam. Buka lah, Kak. Buka lah. Dah, apo di garam tu? Masak apo, ah? Masak samba. Di apo ado ula ko ka rumah, eh. Ya Allah, basimbuah, ya, Kak. Ah, samba ya, garam tu. Heeh. Kau makan lah. Makan kau lah. Jalan baru lah. Eh, baru lah. Apa, Mo? Deh. Apa? Apa? Roti apo, kan? Ndak racun, kah? Apo, kan? Masak. Hadiah aja tu, ah. Hadiah apo lah, kok jual hadiah, hadiah lah. Kau buka, ah? Buka lu. Ndak racun. Eh, nanti ayo kok racun lah. Makan salah. Jangan kuciang, ya, mati kuciang, eh. Hah? Mobil? Punya mobil. Kau dapat duitnya kah? Oh, caliak, caliak. Tukarkan ka saudara mobil. Mobil piala ko, ah. Apan tiang ka mobil piala. Ah, lah. Telepon, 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 telepon. Indak lansuang kecek nyo, baok iko, ah, baok iko, ah, dapek, dapek, dapek lah. Dapek lah. Abah Oto, Abah Oto, Abah Oto. Iyo, ko, ah. Yalah. Tolonglah di belakang etek lu, ah. Turunlah! Lah, lah! Eh, lah turunlah, lai! Apo carito den ka turun, yo? Malompek. Ah, pandai. Pandai den, deh. Dulu kursi lu. Dah. Mano kok udah dia? Tunggu tak lu? Ka mano lu kok panjang lu kok? Di mano mereka? Sini lah, teh, ah. Ah, iyo, sini, sini. Elok lu buka tarompa lu. Eh, alah. Pas urang di balakang tadi, takuik ka ilang nah bak oto kan. Cak apo den ka maambiak. Ih, dak ado ni muko beko mintak aja bak oto lo jo den. Idak, eh. Bahipnotis lo den. Ado cak pandai den, cek. Mati aku. Dah, dah. Dah. Mano lah, mano lah, poi dah gaji lah. Oh, lu deh. Yo, tu jalan bawa dah. Eh, den tadi dapek hadiah dari Kuaci. Ado duo pilihan, umroh samo oto, tu den pilih se oto leh. Bapak kena piti? Kok den iyo lah, ngah. Iyo, iyo, baduo kami makan Kuaci tadi di Koreton, ah. Eh, piti, eh. Iyo, piti-piti leh. Kalau koko nak oto, nampak ado urang kampuang punyo oto, dia godang oto. Bagi obek oto nak. Ambiak roda. Bagi tigo salah. Bagi tigo. Gaji deh. Oh, gaya deh. Bisuak udah harus pi manjua kosiak, eh, manjua kosiak, mangkek kosiak jo oto ko. Udah jadi mandor lai. Pandai motor dah. Ih, kok kan pandai ya? Jadi sampiang. Udah mamuek. Mamuek baduo deh, mamuek baduo. Mamuek. Di, di. Tak gaya dah. Hah. Jalan dah lah. Hah? Mano, eh? Tak ado lah, leh. Nanyo tu deh. Tu dia pulang. Pai lah ka kode lu, malagak ka Pak Haji, eh. Ah, iyo juo nah. Jadi baok-baok namo den nak, beko nyo mintak lah. Iyo. Lu pulang lah, eh. Iyo, den pulang. Pulang lah, eh. Lu ka kode lu. Nah, malagak. Ah, masuk lah tinggal lu. Indak, indak. Minum ka lagi lu. Eh, kok ado nanyo kecek oto deh, jadi. Iyo, iyo, baduo cek deh. Elok deh. Lanjut. Iyo, iyo, elok. Eh, ngopi dek lo. Mano lah Pak Guru, ah? Apo Pak Guru, ah? Kopi je, Pak. Jadi. Ah, iyo. Eh, adi lo ujan lah. Di mano, Pak? Dah, dah. Di sajik. Oh, sajik ni. Lah musim apo yo, Pak? Musim ujan malam ni, Pak? Eh, ujan-ujan pari. Itulah. Oh, iyo, ka sawah pulo. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Eh, ado Pak Daji siko tadi. Pak Jorong? Siapa? Daji, Daji. Daji. Tak ado nampak. Tak ado nampak dah. Tak ado nampak nak. Tak ado nampak dah. Ya. Sajak sonjo tadi ado dah? Ndak. Oh, baik. Cari Daji. Iyo. Iyo, tapi Ah, apo tu? Halo. Tinggal lu. Makasih lah. Ah, dulu. Ayo. Tengok, oke. Ayo. Eh, iyolah, aku nak gaji pulang lu dah, ni. Oh, iyolah, dah takuik dah. Eh, iyo, dah. Dah okey dah, ngos. Dah takuik dah. Dah, dah. Lagi ni ke? Iyo. Yolah, pulang lu. Pulo aja Daji, eh. Iyo, ari ujan. Eh, tahu, Bapak? Eh, tahu. Apo? Bini awak dapek oto. Bini ang nan dapek oto. Eh, iyo, bini oto ka kotong. Dapek dari ma? Eh, pangangguran dekok oto lah. Iyo, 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 dak caliak, caliak ka rumah, caliak ka rumah. Ndak pun tunjuak tanah. Siapo nan kami bagi oto? Eh, picayo apak, apak siko. Ah, dapek oto bini, ah. Ang banyak hoax malah. Mano oto? Eh, adiak kuacinyo. Dapek oto. Mano pulo adiak kuaci, dah lah sapak bali dak dapek dah. Banyak bali kuaci dapek. Sabanyak apo makan kuaci, dapek oto lah. Ciek nyo bini dapek kuaci. Tabah ka lai bibia lai kan. Eh, dapek kuaci dapek oto, ciek. Ado kupon di dalam, dapek oto. Anu, bali kuaci lo awak ciek je lah. Ayo, pilah, caliak lo ka rumah awak, godang oto. Ndak picayo dah, nak, Pek, lah. Picayo. Eh, iko ndak picayo tu bahayo lai. Ndak picayo dah, nah. Ndak picayo, Pak, lah. Ndak picayo, nak. Picayo dah. Iyo, dak bangun tunjuak tu, nah, dah. Bali kuaci oto kadang berapa? Eh, itulah. Ndak picayo, yo, dah. Eh, dak, moto baru ni. Apa nak picayo lah? Ndak, biarlah dah. Alah, caliak apak, apak, aku ado nak caliak oto, eh, oto baru. Wah, pai, pai lah, siko. Ndak picayo, ndak picayo, Pak. Ndak picayo, yo. Picayo apak, apak, siko ndak lah awak pai lai. Ndak picayo tu. Pai lai, eh, pai lai. Pelang nan. Pak Jorong, iyo kok ado dah. Caliak lah. Caliak. Nah lah. Pak, iyo pai caliak dulu, Pak. Ayo, pai caliak, Pak. Ah, ko. Woi, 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 mogok. Woi, mogok, apo nak tu, Den? Jan gituan. Woi, mogok. Woi, mogok, garos-garos oto den. Mogok. Deh, si mogok, si mogok, apo? Woi. Tu oto urang, ah. Eh, mangapo lah ko si bogok ko, ah? Pak Jorong yo lo aja, garos oto urang, ah. Eh, oto den. Oto den. Oto den. Mano tu oto tadi? Oto den mano? Oto den tadi. Oto. Itu nampak je rami. Rami lah. Baby. Lah. Oi, bogok, oi, bogok, oi, bogok, oi, bogok. Tu beko ambiak, Pak, ayo. Pang, ping, pang, ping, pong, ping.